Mau do nu da khore jajo do gbezan to megbe. Kwa ba do rasanta. Lo fi de bude ade do gbe me o. Den game mi me lo ba no khode o. Na rando Joël chapitre 1 verset 1 à 2. Et oui mulando. Mau ma ma vodo kho nu Joël petuelu vio. Edo. To me kholemi. Mindo to khola. Tudanu lemi. Mi binihun. To mi ton lebo se. Noué do djidjewe dion. Mon katon de djedo. We mi tonu. Abita gbo mi ton le sin wenu pon. Era mindo to. Lobo se. Nwere yiwere ta. Me do to lo tawo biwano se nuwa. Ba mejiwe nun mau kado nun dako de na jedo egbe dion nun dako bena waje si nun dako do egbe ho me dion me non doto lo bon se nu egbe ndo do dido we me non doto me sento mau ton lewe lo mau ma von do khode nu me sento ton ba me sento wa do nu to ku me khole ko to vile ko mau ma von vo ni nawe jiro jabo nawe jomion nu me sento ton le do ho ani se lo bo blodeji ene nu da khore na jo nkhore nu we esiko info egbe o Hamilton nu azole timba ekonoje pero a me piwano ja azone o edemede busime ha amon khode bra nu adon ndidi o wa ibre test jan sana ma azone ha do mawdo nu eko je nu do na jewe o eko je kun gbere ba mo ha e ka je do me khoto le de buji ba mo kun gbere ha wa sana mo ha contrat ne on ana gaay contrat ne egbe homa nkhoda nu mede bodo ay boutique to megbe a joten to egbe o nu de amako sakon si bunu abe ajo a atesiko wa ajo nu po kande nu ama sakon ana sa egbe tantie de amako ipon gbere ana yegbe rete ba ma vonvodo nu emako je pon a e wero na jewe nu ma jero to gbo to le jama jero to to eji a e ma jero mero domain to me de buji pon wero na jewe egbe nkhoda nu mede bodo egbe ana yi lo bana na de kunu anayi buna mana jaya anayi mana wa mana do mau ado lo bobloleji Jesus sin comme mi khodede amen pani